Bonusera a totu, Bitzi TV, semus in piazza Mulinu, piazza Niedda, cramata ingiustamente, ca de fatu semus in Mulinu, e sos caddos sono arrivande e quindi sos chi son ghirande dae sa nossata si son preparande, ponende in fila sas macchinas chi est già bidende bi son sas bandieras inoghe bi sono già prontas E insomma bi mancat carchi caddu galu bi mancat e son prontos a partire. E insomma carchi 'eruledda in prus no aiat guastatu a bi la ponnere finas pro distinghere sas macchinas de sa ghirata dae sas macchinas normales insomma, però evidentemente non b'at apitu occasione e quindi si sono preparande gai. Inoghe b'est già Don Totoni chi poi at a dare sa benedizione ca in pratica su sa ghirata partit dae inoghe dae piazza Niedda, colat in via Brigata Sassari, arziat a supra, inghiriat in piazza, colat in su cursu, torrat a pennere poi dae Isproile verso piazza Niedda e nche ghirat a su Meraculu in via Dante. In via Dante poi b'est sa beneditzione torra dae parte de Don Totoni. Quindi, comente sezis bidende, sono a puntu a partire. Piatzamus sas machinas fotograficas, sun arrivande sos cadderis, como suspendimus sa diretta, suspendimus e torramus a cuminzare apenas chi moven dae inoghe e poi los abobamus puru in piazza.